Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat walafiat ya. Diberikan rezeki yang banyak oleh Allah, diberikan kemudahan segala urusan, dan satu lagi diberikan kemudahan untuk melunasi hutang-hutangnya. Pastinya bagi yang berhutang ya, kita doakan amin. Masih di Rahmat Pon Channel. Alhamdulillah, saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha bagi umat Islam di seluruh dunia dimanapun kalian berada ya, karena hari ini pun masih hari Senin ya, masih hari Raya Idul Adha ya bagi umat Islam pastinya. Oke, seperti biasa lagi ya, udah 1 hari 2 hari saya ndak ada bikin video di sini, dan hari ini baru saya bikin video nih. Seperti biasa saya mau react lagi, tapi react kali ini pastinya saya mau react ini YouTuber dari Malaysia ya, daripada channelnya Rais Hamid ya, Rais Hamid. Silakan untuk support channelnya dengan cara subscribe, like dan komen ya daripada channel Rais Hamid ini. Adapun judul yang saya mau react pada hari ini yaitu tentang Menteri Indonesia tolak cadangan Malaysia ya, pasal bahasa Melayu. Ya, ini Bang Rais Hamid ini mengomentari daripada pernyataan yaitu Menteri Pendidikan Indonesia ya, yaitu Nadiem Makarim, bahwa beliau tidak ataupun menolak daripada usulan daripada Perdana Menteri Malaysia tentang bahasa Melayu ingin diangkat menjadi bahasa kedua ASEAN ya. Video yang saya buat ini ya tidak ada bermaksud untuk menjelekkan ataupun memojokkan daripada YouTuber dari Malaysia ini, sebagai komentar saya dan komentar kalian semua ya, rakyat Indonesia pada umumnya ya, tentang komentar daripada Bang Rais Hamid ini. Silakan nanti berkomentar di bawah ya tentang tanggapan Anda semua tentang apa yang dijelaskan ataupun dikomentari oleh Bang Rais Hamid ini. Oke, langsung saja ke videonya ya. Rais Hamid, silakan untuk mendukung channelnya dengan cara subscribe. Assalamualaikum. Salam sejahtera apa korang. Waalaikumsalam. Selamat kembali, selamat datang dalam channel YouTube Rais Hamid Aris TV. Dan masih lagi bersama dengan YouTuber kegemaran rakyat Malaysia, Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya, betul-betul. Let's go. Come on, yo. Alhamdulillah. Amin. Okey, hari ini kita nak sembang-sembang sikit. Ada satu isu yang macam menarik perhatian aku. Bukan sebab apa, sebab dia macam kelakar. Sebelum tu aku nak buat disclaimer sikit. Apa yang keluar daripada mulut aku ni tak ada kena-mengena pasal politik, tak ada kena-mengena pasal aku anti negara ke apa benda ke, pasal negara ni negara tu, tak ada. Benda ni adalah isu yang sama-sama punya isu lah, dan bukannya aku against, bukannya aku menentang negara ke apa dia, tak ada. Aku ni jenis yang prinsip bebas punya ni. Okey, tak ada terikat, tak ada menyokong ke menentang ke mana-mana negara. Jadi tolong dengar betul-betul, tengok video sampai habis. Cerita dia macam ni. Okey, aku gelak dulu. Pada 23 Mac yang lalu, okey, kita punya Perdana Menteri lah, okey, Datuk Seri Ismail Sabri, dia ada berhasrat untuk berbincang dengan anggota negara-negara ASEAN ataupun Persatuan Negara-Negara Asia Tenggara untuk menjadikan bahasa Melayu, dengar aku cakap, bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua dalam ASEAN, sebab bahasa rasmi yang pertama dia adalah English. Dan okey, Perdana Menteri kita Datuk Seri Ismail Sabri, dia dah pun pergi berjumpa dengan Presiden Jokowi untuk nak sampaikan dia punya hasrat ni lah. Sebab apa? Indonesia, Malaysia, dia orang kata pengguna bahasa Melayu yang paling besar lah dekat mana-mana negara dekat dalam dunia ni, selain daripada Brunei dan juga Singapura. Okey, faham kat situ Okey, ini yang kelakar dia. Tapi sebelum aku teruskan apa yang kelakarnya, minta korang untuk tekan butang subscribe. InsyaAllah aku akan terus memberikan konten-konten yang menarik. Okey, walaupun macam ada kelakar-kelakar sikit, walaupun macam ada kontroversi sikit, InsyaAllah in the end aku akan bagi tahu apa pengajaran dia, dan InsyaAllah boleh dijadikan asbab kebaikan untuk kita semua, dunia dan akhirat. InsyaAllah tolong tekan butang subscribe. Okey, tekan subscribe sekarang guys.
Okey, ini part yang kelakar yang aku nak cerita kat korang ni. Okey, mungkin bolehlah mana-mana YouTuber Indonesia supaya react lah aku punya video ni kan. Bukan nak argue ke apa, tak ada. Kita react balik. Mungkin aku yang salah faham ke, korang salah faham ke, aku tak tahu lah. Usaha Perdana Menteri Malaysia nak mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN telah ditolak oleh Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Penyelidikan dan Teknologi Indonesia, iaitu Nadiem Makarim. Sebab bahasa Indonesia adalah pilihan yang lebih baik kerana ianya paling banyak digunakan di Asia Tenggara dengan penggunaannya bla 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 sebanyak 47 negara dan sebagainya lah. Dan cadangan untuk menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN ni keluar lepas dia tolak cadangan Malaysia tu lah. Jadi sekarang ni kau nampak tak apa yang kelakar dia? Kau nampak tak apa yang kelakar dia? Cuba bagi tahu. Mungkin korang boleh komen ke dulu ke, cuba bagi tahu aku. Apa yang kelakar dia? Apa yang rasa kelakar sangat ni? Yang kelakar dia dekat sini, okey, Menteri Kebudayaan Teknologi benda, Menteri Pendidikan Indonesia ni, okey, dia tak faham ke yang Malaysia nak angkat ni adalah bahasa Melayu, bukan bahasa Malaysia, bahasa Melayu, dan bahasa yang digunakan dekat Indonesia yang menjadi bahasa rasmi Indonesia tu pun adalah bahasa Melayu. Okey guys, dari penjelasan beliau bahwasanya Bang Rais ini mengatakan bahwa mengomentari bahwa apa yang dikatakan oleh Menteri Pendidikan Indonesia ini, ya, Pak Nadiem Makarim ini sebagai suatu lucu bagi beliau ini, ya. Dia mengatakan bahwa kelakar kan, bahasa Malaysianya itu kelakar, berarti lucu statement apa yang dikatakan oleh Bapak Nadiem Makarim ini, ya, tentang alasan alasan menolak bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, ya. Jadi beliau ini mengatakan bahwa ini lucu gitu kan. Tapi kalau saya pribadi, ya, saya sebagai bangsa Indonesia, apa yang dikatakan oleh Bapak Nadiem Makarim ini, ya, selaku Menteri Pendidikan, betul, ya, tidak ada kelucuan di dalam ini, ya, di dalam kata-kata apapun alasan tadi itu. Kalau menurut saya itu tidak ada lucu gitu kan. Kenapa beliau ini mengatakan bahwa bahasa Indonesia itu lebih luas, ya kan, ataupun lebih mudah dipahami daripada bahasa Melayu yang dimaksudkan Perdana Menteri Malaysia. Yang saya pahami, saya tinggal di Kalimantan Barat, ya, Kota Pontianak. Adapun bahasa Kota Pontianak adalah Melayu, ya, Melayu. Betul apa yang dikatakan oleh Bang Rais Hamid ini, bahawa di Indonesia luas sekali luas sekali orang-orang yang menggunakan bahasa Melayu. Betul adanya. Tapi yang saya tidak setuju daripada perkataan ataupun komentar daripada Bang Rais Hamid ini adalah tentang lucunya. Lucu yang diberikan, statement yang diberikan oleh Bapak Nadiem ini. Kalau saya sih tidak lucu, ya kan. Malahan Pak Nadiem Makarim ini lebih luas pemahamannya, ya kan, tentang bahasa Indonesia, tentang bahasa Melayu, ya kan. Padahal kalau dia memang berfikiran bahwa sama dengan pikiran daripada Bang Rais Hamid ini, bahwa mengatakan Melayu tadi itu lebih luas penggunaannya di Indonesia, malahan harusnya beliau ini, Pak Nadiem ini lebih setuju, ya kan. Tapi, ya, beliau ini lebih cerdas, lebih paham, lebih mengerti tentang bagaimana bahasa Indonesia ini lebih bagus kalau bahasa Indonesia yang dijadikan bahasa kedua ASEAN ini, ya kan. Bagaimana pendapat kalian, ya, orang Indonesia yang melihat video ini, ya, reaction saya ini? Silakan untuk berkomentar di bawah, ya, apa tanggapan kalian tentang video ataupun statement yang diberikan oleh Bang Rais Hamid ini tentang keputusan daripada Menteri Pendidikan Indonesia,
Pak Nadiem Makarim. Ya, silakan untuk berkomentar. Kita lanjut lagi. Macam dan memang ada keluar statement daripada Perdana Menteri Malaysia sendiri bahawa cadangan nak memartabatkan, nak menaikkan, mencadangkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN ni tak ada kena-mengena dengan mana-mana negara. It's very general. Dia nak naikkan bahasa Melayu. Bukan bahasa Melayu Brunei, bukan bahasa Melayu Singapura, bukan bahasa Melayu Malaysia ataupun bahasa Melayu Indonesia. Tak ada. Bahasa Melayu. Jadi bila aku terus baca berita ni, aku macam alamak. Aku cuba simplifikan nak bagi korang faham kan. Okey. Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Penyelidikan dan Teknologi Indonesia menolak cadangan Malaysia untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN. Dia cakap lagi elok bahasa Indonesia tu yang dijadikan bahasa kedua ASEAN. Dah tu bahasa Indonesia dengan bahasa Melayu tu bukan benda yang sama ke? Aduh. Okey, kita berkomentar lagi tentang apa yang dikatakan oleh Bang Rais Hamid ini. Di sini sekali lagi saya mengatakan bahawa di sini tidak ada sifatnya memojokkan ataupun menjelekkan daripada Bang Rais Hamid ini ataupun negara Malaysia. Kita satu saudara kan. Tapi tak masalah saya sebagai orang Indonesia memberikan komentar tentang apa yang dikomentarkan oleh Bang Rais Hamid ini. Adapun beliau mengatakan di sini bahasa Indonesia ya sama dengan Melayu. Kalau saya pribadi mengatakan jauh berbeza, ya, jauh berbeza. Walaupun memang bahasa Indonesia dan bahasa Melayu ini ada sama-sama sedikit, cuman tidak sama sekali, kan begitu. Kalau menurut saya ya seperti itu. Gimana menurut kalian? Silakan untuk komentar di bawah ya. Adapun kalau saya melihat ataupun pribadi saya mengatakan bahwa apa yang dikatakan oleh Pak Menteri Perdana Menteri Malaysia ini bahwa mengatakan bahawa ingin menaikkan ataupun menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN. Tentu ya, karena yang berbicara adalah Bapa Perdana Menteri Malaysia. Kalau menurut saya bisa jadi memang tujuannya adalah menaikkan bahasa Melayu Malaysia, kan begitu. Kalau menurut saya pribadi seperti itu, ya kan. Gimana menurut kalian? Silakan untuk komentar di bawah. Mohon maaf nih sebelumnya kita saling adu argumentasi saja, kan begitu. Tentu kalau dari bahasa Melayu itu sendiri ya, kalau dari Indonesia itu contohnya di Pontianak saja ya, Kalimantan Barat ini memang bahasa Melayu ini dikatakan banyak cabang, ya kan. Bukan hanya misalnya Melayu Pontianak, tapi banyak Melayu-Melayu di tiap provinsi itu berbeda-beda cara penyebutannya, kan. Tapi kalau menurut saya kayaknya tidak etis ataupun tidak bisa dipertanggungjawabkan kalau bahasa Melayu ini dijadikan bahasa kedua ASEAN, gitu kan. Kayaknya tidak elok ataupun tidak cocok lah seperti itu, ya kan. Kalau bahasa Indonesia lebih cocok, kalau menurut saya lebih cocok seperti itu, ya kan. Berarti sama dengan pemikiran Bapak Menteri Pendidikan kita ya, Pak Nadiem Makarim. Kalau menurut saya seperti itu sih. Kalau bahasa Melayu ini lebih kepada luas gitu kan. Ada Melayu ini, Melayu itu, kan berbeda-berbeda. Tapi kalau dijadikan menjadi bahasa ASEAN kayaknya tidak cocok gitu kalau menurut saya. Gimana perlu Anda? Silakan untuk komentar di bawah. Oke, kita lanjut lagi guys. Dan kalau korang nak tahulah, boleh pergi buat research ke apa. Ini bukan aku overclaim ke, bukan aku nak claim ke. Ya, bukan claim tak? Maksudnya bang ya. Bahasa Melayu ni sebenarnya bukan milik siapa-siapa pun. Bahasa Melayu ni dah wujud sebelum Indonesia dan Malaysia ditubuhkan lagi. Jadi kau nak... Maksud abang ini maksud daripada Perdana Menteri Malaysia ini bukan ingin menaikkan bahasa Malaysia bagi pendapat beliau, kan.
tapi menaikkan bahasa Melayu. Karena bahasa Melayu sebelum berdirinya negara Malaysia, Indonesia, bahwa bahasa Melayu ini sudah ada, ya kan? Sejarah seperti itu, ya kan? Tapi kalau menurut saya bahwa bahasa Melayu ini lebih cocok daripada untuk bahasa suku, ya kan? Karena di Indonesia, jujur saja saya banyak sekali suku-suku, ya kan, banyak sekali suku-suku yang ada di Indonesia ini. Contoh suku Bugis, ada bahasa Bugis ya. Contoh saya sendiri pun keturunan daripada Bugis ya, suku Bugis. Cuman orang tua saya memang orang keturunan dari Bugis ya, dikatakan bahasa suku Bugis lah keturunannya. Tapi karena perkembangnya waktu dari bahasa banyak menggunakan bahasa Melayu, kan seperti itu. Nah, jadi lebih cocoknya sebenarnya bahasa Melayu ini dijadikan bahasa suku, ya. Sekali lagi, bahasa Melayu lebih baiknya adalah dijadikan bahasa suku, yaitu suku Melayu. Suku Melayu, dan tidak elok, tidak bagus, tidak tepat untuk dijadikan bahasa ASEAN gitu kan, bahasa kedua ASEAN. Kalau menurut saya seperti itu. Anda silakan untuk berkomentar bagaimana pandangan Anda tentang bahasa ini. Kita lanjut lagi, guys. Klaim apa benda weh. Cumanya bila negara-negara macam Malaysia, Indonesia, Brunei ditubuhkan dan bila penggunaan bahasa Melayu tu dijadikan sebagai bahasa utama, barulah dia dijadikan bahasa rasmi untuk bahasa Malaysia, bahasa Indonesia, bahasa Melayu Brunei, dekat Singapura pun ada juga guna bahasa Melayu Singapura, dan mengikut negara masing-masing punya dialek ataupun accent lah. Okey, ikut dialek masing-masing lah. Sama lah juga macam Malaysia. Kita ada Kelantan, Terengganu, kita ada Negeri Sembilan, kita ada Perak, kita ada Kedah, ada Perlis. Cara dorang menggunakan bahasa Melayu dorang berbeza-beza. Tapi adakah bahasa Melayu itu adalah hak mutlak negeri Kelantan? Tak ada. Adakah hak mutlak orang KL? Tak ada. Bahasa Melayu tu is very general lah. Cuma cara penggunaan tu dia pelbagai. Cuma satu benda je aku setuju dengan bahasa Indonesia lagi luas, lagi banyak. Of course lah, kau tengoklah keluasan Indonesia tu besar mana. Okey, lepas tu kau tengoklah bilangan rakyat dia berjuta-juta mana. Lagi banyak daripada Malaysia sendiri. Memanglah penggunaan dia lagi luas. Dan tak dinafikan, Indonesia bagi akulah lagi menjadi tumpuan pelancong. Okey, dan mungkin juga Indonesia ni lagi famous daripada Malaysia. Mungkinlah sebab dia punya tempat pelancongan, keunikan dia apa semualah. Dan juga orang Eropah, orang Barat, bila diorang datang dekat Asia, diorang lagi banyak pergi ke Bali, bercuti dekat Indonesia lah. Jadi bila diorang kenal bahasa Melayu tu adalah melalui negara Indonesia. Sebab itulah yang menteri ni claim bahasa Indonesia lagi luas penggunaan dia, sebanyak 47 negara dan sebagainya. Memanglah. Cuma kalau dia datang Malaysia, dia belajar bahasa Melayu Malaysia. Boleh je nak claim diorang tahu bahasa Malaysia. Sebenarnya benda tu bahasa Melayu, it's very general lah. Sebenarnya saya ni masih mau mau tahu lagi, kalau misalnya saya bisa bertanya kepada Bang Rais ini, saya ingin bertanya, apakah sama bahasa Malaysia dengan bahasa Melayu? Atau begini Bang, yang saya ingin tanyakan, negara Malaysia itu berbahasa apa sih sebenarnya? Apakah bahasa Malaysia atau bahasa Melayu? Kan begitu. Contoh kalau di Indonesia, ya, dia banyak suku, ya, banyak suku, jadilah Bhinneka Tunggal Ika. Dari bermacam-macam suku tadi menjadi satu, yaitu apa? Negara, ya, negara Indonesia. Dan bahasanya pun satu, yaitu bahasa Indonesia, ya. Bukan bahasa Melayu, bukan bahasa Bugis, ya. Karena disatukan oleh satu negara, ya. Negara Indonesia, maka bahasanya bahasa Indonesia, bangsanya berbangsa Indonesia. Terus yang saya mau tanyakan, Malaysia, negara Malaysia, terus berbahasa Malaysia ataukah berbahasa Melayu? Itu yang saya masih belum paham. Silakan untuk Bang Rais ini bikin video lagi penjelasan tentang ini, ya. Mungkin bisa menjawab dari pertanyaan saya yang ada di Indonesia. Mungkin mewakili daripada rakyat Indonesia seperti itu. Salam dari Indonesia, Bang. Oke, lanjut lagi, Bang. US, Australia,
New Zealand, UK, diorang guna apa? English. Tapi pernah tak mana-mana negara ni claim, oh English ni diorang punya bahasa, diorang lah asal usul bahasa Inggeris. Ada tak? Tak ada. Kita je, kita ni je yang duk berebut-rebut ni. Bahasa ni siapa punya, bahasa ni siapa punya. Tolonglah. Alah, benda-benda simple macam ni. Tak payahlah kita nak ni apa semua. Patutnya Menteri Indonesia tu patutnya menyokonglah, sebab yang Perdana Menteri kita nak naikkan tu adalah bahasa Melayu. Bukan dia cakap bahasa Malaysia. Jadi Pak Menteri, tolong jangan salah faham. Okey, bila bahasa Melayu tu berjaya dijadikan bahasa kedua ASEAN, maknanya sama-samalah dengan bahasa Indonesia tu sekalilah dijadikan bahasa kedua ASEAN. Jadi yang akan dapat nama nanti adalah Indonesia, Brunei, Singapura yang boleh bahasa Melayu dan juga Malaysia. Empat-empat ni orang kata dah memang jadikan. Okey, kita komentar lagi guys. Dari penjelasan Bang Rais Hamid ini, lebih bagus bahasa Melayu ini dijadikan bahasa ASEAN, ya kan? Yang kedua ASEAN. Kalau menurut saya tuh gimana ya? Saya juga tidak terlalu paham tentang bahasa Melayu, ya, ataupun kosakata bahasa Melayu. Kalau menurut saya lebihlah susah juga dijadikan bahasa ASEAN. Karena apa? Karena Melayu ini banyak jenisnya, ya kan? Ada Melayu misalnya Pontianak, Kalimantan Barat, Melayu di mana kan? Contoh di Malaysia juga bahasa Melayunya yang kata abang sebutkan tadi ada Terengganu segala macam, beda-beda Melayunya. Jadi kalau untuk disatukan menjadi bahasa ASEAN, kayaknya tak cocok lah seperti itu. Gitu. Kalau menurut saya seperti itu, ya kan? Kalau itu kan menurut abang, kan? Menurut saya pun seperti itu. Okey, lanjut lagi. Bahasa Melayu ni sebagai bahasa pengantaraan yang utama. Jadi tak ada isu lah benda ni. Jadi sepatutnya tak adalah isu nak menolak cadangan ni. Mungkin dia salah faham kot. Okey, korang tolong tengok-tengokkan korang punya menteri sikit. Okey, sahabat-sahabat Indonesia. Tengok-tengok sikit korang punya menteri ni, macam dia tak adalah aku nak mengecam pun, kan. Aku tak ada maki, aku tak ada marah, aku gelak-gelak je. Cuma kelakar lah bila dia bercadangan, lepas tu dia cakap bahasa Indonesia lagi bagus. Sedangkan bahasa Indonesia itu adalah salah satu daripada bahasa Melayu juga. Jadi apa ni yang nak dinaikkan tu adalah bahasa Melayu. Faham tak? Okey, korang jangan lupa untuk share video ni. Sekiranya korang ada sebarang komen, boleh komen dekat bawah. Dan tolong jangan gaduh-gaduh lah. Aku tak ada kutuk mana-mana, kan. Aku tak ada kutuk Indonesia. Aku tak ada kutuk Menteri Indonesia. Tak ada. Cuma aku cakap benda ni adalah satu kelakar. Dia punya tolak cadangan tu dan bagi alasan dia tu, itu benda yang kelakar lah. Sebab alasan dia memang it's not make sense at all lah. Okay, so jangan lupa untuk tekan butang like, butang subscribe dan juga. Oke guys, barusan kita melihat video, adapun saya di situ mereact daripada perkataan Bang Rais Hamid. Salam dari Indonesia buat Bang Rais Hamid yang ada di Malaysia dan semua rakyat Malaysia, semoga sehat-sehat selalu ya. Kita boleh berbeda pendapat, kita boleh argumentasi kita berbeda-beda, tetapi tetap menjaga sopan santun, tetap menjaga persaudaraan ya, agar jangan sampai kita berpecah belah seperti itu. Dari penjelasan Bang Rais Hamid ini, dia menilai bahwa keputusan ataupun alasan daripada Menteri Pendidikan Indonesia Bapak Nadiem Makarim ini sebuah kelucuan bagi beliau. Tapi kalau menurut saya, seperti kata-kata ataupun alasan yang diberikan daripada Menteri Pendidikan Nadiem Makarim ini sangatlah logika ataupun logis ya. Karena menurut saya Bapak Nadiem ini sangat cerdas orangnya ya. Dia tidak mungkin berbicara ataupun memberikan keputusan tanpa memang benar-benar dipikirkan secara matang ya, sesuai keilmuan beliau ya kan. Kalau menurut saya ini bukan suatu yang lucu ya, bukan suatu yang kelakar ataupun kelakar lah seperti yang disebutkan Bang Rais Hamid ini, tetapi ini memang betul adanya dan memang sesuai dengan perundang-undangan ya negara Republik Indonesia, kalau yang saya tahu seperti itu. Oke guys, mungkin itu dulu video react saya. Sekali lagi saya mengatakan bahwa, menegaskan bahwa video react saya ini
tidak sedikit bukanlah video provokator seperti itu ya, provokatif, bukanlah video untuk memberikan ataupun bermaksud untuk mengadu domba ataupun membenci ataupun menyudutkan daripada statementnya Bang Rais Hamid, bukan. Di sini kita saling argumentasi, tidak masalah ya kan. Yang penting kita saling saling menghormati satu sama lain dan menghargai satu pendapat satu sama lain. Oke guys, mungkin itu dulu video react saya pada hari ini. Saya ucapkan saya berharap semoga kalian semua bisa memberikan ilmunya ataupun memberikan tanggapannya di kolom komentar ya, tentang apa yang ataupun apa yang di statement yang dikatakan oleh Bang Rais Hamid ini tentang perkataan ataupun keputusan daripada Menteri Pendidikan Indonesia ya. Silakan untuk berkomentar di bawah. Oke guys, jangan lupa untuk selalu mendukung channel Rahmat Pon Channel ini dengan cara subscribe, like dan komen, dan jangan lupa untuk menekan tombol lonceng ya, supaya tidak ketinggalan video-video update daripada Rahmat Pon Channel. Oke, itu dulu video dari ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.